Dipurong si Pialong EPHL se asong atung khedung Masreli pemanpon ke ongdung armu jatong dun si armu jeng ponpen DC phan pinpuralo kipida ni hangkar bianglong ni jangkar bianglong amuluk jatong si corporate mate adani lapen babaram de fatum aphan kar bianglong along company pabilong lepusi armu kacha jenga hot ke hang padopon Atumi pai ni phai inquiry Dipurong Supialong All Party Hills Leader Conference mate APHLC asong atung Mas Relia Jamek Dengpong ke ongdong armu amulogatung armu kachajeng dosi BJP Go Back Scenic School kibi nitum chadon dun thekthi adania phan longle kipi chekroi dun thekthi lapen babaram de phan longle kipi chekroi dun thekthi pusi armu kachajeng hot hang sarlangpo api armu kachajeng do tet pen APHLC Amepu Jai Kathar Arideng Pen Karbianglong District Commissioner Nirola Phangchopi Arideng Pin Puralo Pi Pajarpong Non Malom Hur Chodut Longlepata Alam Ke Puthak Karjo Hot APHLC Amepu Jai Kathar Kaninja Tenke 1951 November 3 Pen Aprang Ke Wanga Khe Tuma Phan Ke Pata Pi Un Mansi yang tepang back on 1951 Aprang non tribal tuma Panda Pata Ki Pilong Banali tum ta Don my PSLC 1951 November 3 La Aprang ke wang tu la ke hala dak ke di Bongo se na tawe Bihar se na tawe hadak ke anta hadak ke Khilonja Ohomia na hadak ke la pen adivasi tu la tu mangge pime Lason si Pus EM Tuliram Rong Hangstame 1951 Aninkan Council Seng Se Prang Pen Kedo Khayetum Anta Longle Pata Selam Un Pusi Putuko Nilidin ke dohut ke Inglong so atum pen akapre ke bangke longle putat Portimia ke mang ta Inglong so tuman sipi Sita PG ta 1951 pen 52 aprang ke bang atum council seng se prang ke bang atum bansi longle putat ke long choti la Tangte alam thebang ke isibet lung alang litum longle pata matsi Inglong so kalidet atuma phan ke longle pata matsi Chapathek un e pusi Thandak nang je potlo non ke 1951 pen aprang ke do akhe tum anta pata selam un putko tangte kumatlo ke chokche ladak strong koribo lage straight lawe strong six schedule bang tang nangji hala paragraph 2 sub paragraph 7 ateng pen lo selam bek nangji la pen ke Adani Ambani Patanjali Godrej Latum Aphan palm oil tang ho to pinene CBG a farm pinene lai hui pinang ne solar project dak pinang ne Latum Aphan long le pinang ne pusi ni tu kipu la pen isia bangge hala direct recruitment act hala pen ajo itum dak sukidar kangwai anta Guwahati si kangwai bang Assam government si kangwai sukidar anta ante itum power ke thang da videt lo ken te dinon ke la sila so direct recruitment act la pen hala Assam Kopumayong fiscal responsibility management budget management Act 2021 hala pena jok 2021 non 2005 hobola hai 2005 hala pena jok idum SIU pukai ta puberty SIU ke laga state act na pun hak si claim ande state act ke 6 schedule la pun hak aja kong we ande ko pisi la SIU dak nang hang kong titi la so lo bang than pet nangi dak 6 schedule area pen la bang pavidet nangi direct recruitment act la pen hala SIU act la bang ta la 6 schedule area pen ge pavidet nangi la hello ni tu ipu la pen appointment an itum tribal dom han P8 nangji la pen ke PGR VGR along le la pen railway line along le encroachers an eviction at nangji immediately la ke law long ke tak irrigation along le talo la ta irrigation along le lam ta tum tok dun at la anda eviction at nangji la pen encroachers ke bukulia tado dokmuka tado bukajan tado la pen uttor borbil tado kheroni tado hauraghat tado baithalang so tado la an anta eviction at nangji pusing ni tum demand la Laban civil law 2258 ni kone pota ke ron ko gela dake
Arleng tum handet numa mati kichi ki beso tum. Nilitum arleng pandat tua bang kupe tribal of tribes atum pan an la pen kilonjia okhomia halatum ke 1951 aprang si wang ke halatum ke la pen adivasi tum da pudakta halatum hange pime sita la 1951 November ke thom atarik aphipen ke wang atum pan ke pata pilong le la ke list ta pilong le Miadi patata pilong le lapen ke exona patata pilong le non si yang tang dak kon 1951 aprang non tribal tama panda ke pata ki pilong banali tum ta che don mai PSL site 1951 November 3 la aprang ke wang tu la ke hala dak ke di bongo sena tawe bihar sena tawe ha dak anda hada ke kilonja ohomia na hada ke lapen adivasi tu latum hange pime La pensiam sa hang da kateng kulong non keli sa no jada no direct kota la si sob hang kilonjia popilo sob hang da ke pita direct kota tong pe poma li city lagi alang litum election cepe hai lepo an ke hala bongo sena jak kong pensi council cari lepo an ke tribal tom han kilonjia homia adivasi tum han ako aduking hoi lepo bo phan lo la